Cha, siyibhola sibonga nje kakhulu lokuthi sibe la. Siyabona lokuthi i-tension ngathi iledulu kulabahlethi. Ngiyabona nje ukuthi hawu angathi uthunza la ungakhanza kwenzeka nako. Manje-ke kuyangimangalisa ngoba ngibona Gwebe lapha uhleli nawo kanti iNVI bese iyadidala nje ngoba iNVI bese iyanibona ngathi hhayi kufuna nisale nihamba kanye kanye ngoba nihleli kanye kanye. But angisho ukuthi kutaba njalo. Sengiyasho nje ukuthi ngibokubona lokuhlala kanye kanye ngoba kungenzeka ukhanze ukuthi sekuyenzeka kanti nemidala ubone ukuthi niyathandana nihlala kanye kanye. Siyibhola sibonga nje kakhulu ukuthi lo msebenzi uhambe ufike la ukhona khona. Nekusho ukuthi singakhutha nje lo msindo njengalokho asasho namhlanje ukuthi asimukele imiphumela leyenzekako. Nabona uMbembe nabo babantu sibabeketelele vele ngoba sisede nalabo ngokuthi sitawuphinde sithini uMbembe akaphinzayo ubuka lapha kuthi wende kona yini. But-ke singawucela ukuthi sibaxolele noma ngabe siyabona ukuthi benze amaphutha siqhubeke ngoba lokunye uyayibona ungathi kuliphutha kana akusilo kumbe kuliphutha la kuwe ungumlandzeli noma usebholeni. Singacela nje ukuthi umsindo ungabi khona nokuthi sibuke phela lo msebenzi ukuthi nase sibanga umsindo lapha hhayi ukuthi sidibangela thina sesibangela lo mnikati wayo lokuyingonyama nje ngaloku sathi ukuthi umsebenzi wemakhosi lona awusiwo longa ngathi sisothwana. Nokuthi-ke sicele ma-team ukuthi njengalokhu ngasho nakucala masila ukuthi ngicela lena ikibe nje exciting le tournament lena. Netindlela letitsite niyati-ke nina ukuthi ngisho ukuthini nangithi be-exciting. Singacela nje ukuthi ni-invite nama-fans enu nalawo lasabukakala ukuthi ngoba le bhasi kuthiwa kunebhasi noma ngase kuyabonakala ukuthi ngakule bhasi sekuthiwa sowehlile but labalandzeli sowugibele le bhasi siyabadzinga labalandzeli balawo ma-team lasaphumile. Siyacela nje ukuthi babuye bato-supporta le tournament ngebuningi babo. Nokuthi-ke sijinge futhi sinuse ukuthi siyibhola president bengisho nakucala ukuthi umsebenzi lomkhulu lona angeke siwuthathe kancane. Siwuthandazele nje ukuthi uhambe kahle nale bakushido baka-NVA livangele ukuthi emgwaqweni abantu baphathe kahle iy'ngcingo tibekwe phansi. Nokuthi-ke noma ngabe sowomile umane uthenge ukubekele efrijini ekhaya ufike unathe kahle naso lekhaya singabe sesiyanatha bese sesiphinde sesibuya siyashayela. Ngacishe ngasho ukuthi ngicondzise kubani lo but ngiyabona ukuthi uyangibona lo acabanga ukuthi sengithatha njengomuntu losicaba. But nje siyacela sibalandzele sibaphathi bebhola ukuthi siphathe kahle nekufisela-ke ama-team onke inhlanhla nokuthi simukele la lokho lesitabe sesibhekene nako ngoba ngiko nje lokucala nyalo lokuthi kube nale tension ngiko lokhu exciting lokusho khona ukuthi into indile. Siyabonga.